Keep on watching PASEFIKA News here on Triangle TV every Sundays at 7:30. O te whatalawhata Samoa I lau mai moanga I le nei tula le aso. Au si mai lo lau mai moa ma lau sila sila. PASEFIKA News, the first Samoan TV program on Triangle Television on Sundays at 7:30 p.m. Tapo inga I le atua. Ia le tangata na te maua le poto, ma le tangata na te maua le mawhauwhau. Wa sili ona le lei o lona whaatau I lo le whaatau o le awio. Ma mea e maua ai e sili lea I le au. Se o tātou te tālo. A whio mai anga anga pa I ai e te tautoro o le tāpua inga whai whaatasi ma lo o tunu ui le nei fiafi. A whio mai ai e te tautoro ma wha ai loa I ai mātou. Le tāpua inga e whaia I a te oe o le tāpua inga e whaia I le loto whamaona. Tālo I nā e a whio maia, mō I mātou, e tonu ai le nei sauninga. A whio mai lava a nganga pa I ai. E ala I lo nawa suafa I Yesu. Amen. Vi inga le atua o le pese e luas furulua. Luas furulua le pese tātou te pese ai.
ina o le tusi pa ia. Tusi filifilia o le nei su sa. Ma o le tusi o whata oto i lona ta upu e balu. Whai upu e tolu si furu tolu e watu i le whaaiunga o te whaita wina. Whaafonga i e whionga pa ia alo tātou o tua. Iau tau whaano longo i mea e awa o atu. Iau tau poto ai. A wa fo ile te ena. A muia le tangata o whaano longo mai i a te au. O lo mātala i o pui pui i le aso ma le aso. O lo leo leo i pou o whai tutoa. Ua o le ua maua. Ua maua e ia le ola. E maua fo i e ia le alofa mai le ali. Ua o le ang sala mai i a te au. Ua whaasau noa e ia lo na lava ola. A toa uma o e ino i a te au. Ua lātou mana nao i le oti. Mai le whenga inga fau. Ma tai e lona mata uku e lua sifuru malu. Whai tau wina e a mata i le whai upu e sifuru mune fitu. E o atu i le whaai unga. Ua lātou i loa o ia. Ona lātou wifo mai lea i a te ia. A ua masa o salonisi. Ona maliwana lea o Iesu o whetala i atu i a te i lātou. O tuina mai i a te au le pule umalawa i le langi ma le lero langi. O le nei, i au tau o atu e whainu umalawa masoo, pāpatiso atu i a te i la tau sua whaore ta mā, ma le atalii, ma le ngāga pa ia. I au tau waa o atu i a te i la tau i tausi mea uma o whai tuai i a te au tau. Wha au te foi, o te i a te au tau i aso umalawa, e o lava i le ngāta anga o le lero langi. Whamanuia le atua i ana whionga o whaitauina. Vi ia pēr lona suafa, mai a te ia lona vi inga. Nei e whaava vau. Se o tātou te tāno. Nea ni ia lo mātou o tua. O le atua o le tala e lei. O le atua o mālo. O le atua foi o atunu, lanu manganganu. A mātou iai mo lo tunu o le nei foi fiafi, ma mātou whaia le nei tāpua inga. Mātou te o atu lava i o runga ma le loto maulalo, i le nganga whaaftai, ma le loto o tumu i le whaamaria ina. Ina ua e alofa mai. Ina ua e tai manuia foi sa moa mai le nātou sanga whaaritala e lei, ma le aso o tamā. Se i o mai i le nei foi tau sanga whaaritala e lei, ma le aso o tamā. Whaafitai, e ui lawa ina mapu atu le toa tele o nisi o mātou mātua, le toa tele o nisi o mātou tamā. Le toa tele lau whenga ruenga ngā lue, o e safi tā i tunga i lau tala e lei. E whaafitai, i lo lātou sao na lātou tuina mo au ngā ruenga. Whaafitai i lo walofana e whaangangana i nai, ma whaaloloto i nai la lātou tō whae sa ili atu i a te oe. Na e whaata ma mai i nai i lātou, ma whaia whae o te tau, mō le manuia o a inga nuu ma le atu nuu, mai se i lau ngā ruenga. Whaafitai tele, wā le alamatala e lei, nā whio mai ei ke riso. Le alamatala e lei, ua mātou maua e le ona, ma mātou maua atili ai lava ina o to e tū ke riso. Ma o mai ele wha moe moe fau moe mātou uma. Le ali e mātou te talo, se ia e wha manuia i a Samoa. Wha manuia i ona tai, i ona ta maum. Wha manuia i ngā ruenga fola whare tala e lei. Mātou te talo, ina i alu ma le mana, ma i e tofu. Tofu tangata uma ma whaalu manga le lei ma i a te oe. I le tala o le ona, ma le tala o lo walofa. Mātou te wala au foi, no le nei sa whaapitoa mō tamā. Mātou te tāno lava le atu ai. Te e alofa ina tamā o le atu nu. Tamā o a inga, tamā o nu. Mātou te wala au, ia iai nā tou le poto mai a te oe. Ia sili o na lātou wola mā te tau ma te ita ina ai a inga, te ita ina ai nuu le atu nuu. E mai se o whai ngā mā loi le poto sili mai a te oe.
Ma whai e ona lo loto la lātou tō whā. Mātou te tālo fōi. Tō tele o ta mai mau e mai. Mau e ti ngāo le ono no soi fua o mātutua. E le ngata i leo o mātou mātua. Ta māma ti nā. Mātou te tālo lava. Se e tau sia ma leo leo ina i lo walofa lau whānau. Ina i atu tupu. Pea manatu le lei o lātou loto. Ma o mai o mātou tūpulanga. Mea sā o lātou whaia e vi i ai oe le atua o le ono. Ona mātou te tālo. E mana tua fōi na ngā ruenga tā lai le kanesia. Te e alofa ina ngā ruenga wha misionari. E mai se o ta whae fia o loo. Pūno no wai au whai ngā ruenga whola whola. Le ia mātou te tālo. Ia iai lau whamanuia mō i lātou. Ma ngā ruenga. E vai pēle au whai ngā ruenga. E te tālo i lau whio e te alofa ma whisoa soni ina. Tai ala ina le au whai ngā ruenga ma lātou whiau. E le mana silia o e lo mātou mutai. Ona mātou te tālo. Le ie, ia fua mai ngā ruenga le rei, ngā ruenga e whaia e ta māma tina. E mai se o mātou uma. Ina ia whaavaa, ia ile so i fua o whanau. E te tālo fo i se e pui malu ia sa moa mana whanau, ta ape, ma salala wai i tu e fia o le laulangi. I so se matata, ma so se ngā ruenga. O mātou ta mai te tonu whai ngā malo, le ie, mātou te wālau lau. Te ia e whamanuia, ma watu le tō whae sa ili atu i a te oe. Mātou te wālau foi. Ina ia iai lo wa lofa le ie, i whae unga le lei lātou te whai. Mātou te wāla au, la vea ina mai se ola o mau. La vea ina mai i whai ngā malo, e mai se i te tonu o ngā ruenga. Nā vea ina mai le soi fua mawhatia, ma le ola pua ngā tia. Mātou te mana tuai so se tuli manu le lanolangi, o la ngona ai le oi ma le mawhatia o lau whanau. Se fi soa ni ina e ala i ala o e saunia le ri. Mātou te wāla au le atu. Ele ese mātou manisi fo e o tangata. O tangata e ansala, o tangata e vai. Tangata e tō e se pēa mai a te oe i le tele o teimi. Te ilonga mātou te mo o mia lau fisosoani o na tapa lea. Ai a maua fo i o whangalongalo. Mātou te wālau lama le li ie. Te e alofa mai e whamangalo ina pe a whape ina o mātou manatu. A whai fo e tau tewa le so i fua o nisi o mātou uso. Ono i mātou ma mea mātou te whai. Ina ua lelo loto la mātou vai atu i le poto sili o la ua fia. Nea ie se i e whamangalo mai. O ia mea uma ma le tele o mea o mātou wang salama vai ai. Lea tuai, mātou te tālo, se i e alofa, ma ia e whamangalo mai. I le toto Iesu lo mātou oli. A te tālo i manuia le nei foi masina, ma le savalinga alo o tunu. Ia iai lau whamanuia i sosa ngā ruenga ma wheau, o lātou o whea mai. E mai se lava i nei o mātou mātua ono no foi malu o mātou whale. Ma e mo o mia lau fisosoani ono o mai o le tini. O le wālau lea e ala ia Iesu lea ri e lofa. Amen. Se lau lima sifurulua le pese, tātou te pese ai.
mai soafa malo le atua le tama le alo ma le ngā pa ia. Maura matua o le launga i le whaiupu e tolus furu tolu o le tolus furu lima o le tusi o whata oto na whaita wina. Ia o tau whalongolonga mai I mea ea o atu, ia o tau poto ai, a o fo ele te enga. A muia le tangata o whalongolonga mai I a te au, a walo mātala o ia I o pui pui, I le aso ma le aso. O lo leo I pou o lo whai te toa, a wā o le ua maua au, ua maua e ia le ola. E maua foi e ia le alofa mai le li, a le anga salamai I a te au. U whasau noa e ia luna lava ola, a toa uma o e ino I a te au, ua lato mana nao I le oti. Matua umi lea, pei tai u whapupu ina manatu o le nei fiafi, o le tala le nei I le alii, e maua ai le mātala. Tala le lei I le alii, e maua ai le mātala. O le tusi o whata oto, o lo wau tū manatu I le poto. O le poto e mafua mai I le ola e whana nau I le alii. E mwhaiwhai ona whamatala ina I le soifua whato o tuatu I le atua. Le atua e maua iai manatu a noa. Ma whae unga tāla whea ngai le lei I lea taimi ma lea taimi. O le mana malama mane talia ina e o tātou tamā. Ma whai mātua o ma vai. O le tala le lei I a Iesu. O se whae longa tāua lea o le soifua mātāla ma le poto. A o le soifua whātua tuatu I lea tua le iloa. Ma se ngā losi winga ese ne talitonu I ai o tautua a. Ma o tātou whai mātua. O lea mālosi winga ese. Na whisōtai le lei ma le taunu watu o wā lotu, ma whaamara maina sā moe le tala le lei I a Iesu. Iesu na awhio mai ma mau whātasi ma tangata. Iesu o le whaalinga o le mana o le atua e sili I tangata. Iesu na lo ina le malosi whamalo I lana pule tau le langona. Iesu e mātaala I mawhatianga. Mātaala I mawhatianga o tangata. Matutusa I a te ia o tangata uma. Le Iesu na atoa I aile whātinonga whāmesia. Le e tā ua e leo perofetai. E sau e fusi I e loto momomu. Ma whasa o loto I e mawhatia. Le Iesu e whai maanga lea maina. Ai alofa ma whamanga no atu. Le Iesu e anoalo na whinangalo whatamā. Awa o ia o le teitai. E teitai I mea uma. Teitai I a mio. Ai sili ana ngā ruenga whātino. Le Iesu le nā.
Ua ia valauina tātou ia whaasusulu atu le tala lelei. Ia o ngā tasi malona lava soifua ma le winga o lona suafa. Ia whaolaina ai le lalangi uma ia te ia. A o le poto lea o le atua, na iso ai lea tamai o le tangata. Ua ia valauina i tātou e atu e whainu uma masoo i lona suafa. O nisi o mafuaanga, mai mafuaanga i tele ne talia ai e le tātou o tunu le tala ia Yesu. E mai se lama nei o tātou whai mātua o mawai. O le tele nā o nisi o whai tionga, ma mafuaanga. O mea nei na o lātou langona. Na mafua ai na fiso tai le nei le tala ia Yesu. Ma le ngona sa ili malo i le atua o tātou tangata. E ui o lo ta osus dasi o tala. Ia po tali tonunga foi o le atunu. I le valo anga le profeta fufine o nā whanua. I sue ngā ao malo te tai o le atunu. Ne ia valo ia ai i le mari atoa. E whaatalia i le langi. Se ao o lona malo. Ina o taunu atu lana sa i linga o toe oi o malo. A o le foi le poto ma le whamatala ina o le poto. Le ta ua e le tusi o whata oto. Ne foi e ta ua e le tama o le atunu. Nia o le malo. Ina na sa longa au tu i le fono i UNESCO i le to whama mau. I le tausanga o mawai. O le poto, o le to whae sa i. Ai manino i le vata puia. O manatu e sa ili tō whae tangata e ola. I le malosi e sili atu. Nai lona lama malosi. Ai manino fo i le vata puia. O le tangata ola ma lona atua. O le la fo ina o le vata puia. O le la fo i le valea o le whatu atua i le atua. E sa ili ai le tangata ola. E a no ai le tofa. Nona winga. A tu la fua i le poto. Maanga le poto. Ona mamau leo le ola ma le atua. O le ape pele ina o le poto. O le mata ala lea. Mamau ai le ola. O le asan neiwo. Whatau e nai le asusa. Na taunu ai o tala ufanua. Le tala le nei i a Yesu. O whatau e na foi le nei asusa o tama. I le nei tu langi o tātou kono nofo maolai. A o lea le whiau o le nei asu. O le tala le nei i le ani. E maua ai le mātala. O le whamanatu i le tāua o le poto. Ma e sa ili le poto mai le atua. O le tala le lei a Yesu. E whanua pēr manatu i mawhauwhaunga. E poto ai. O le mawhauwhaunga le loto o te tala atu i le ali. O le tangata whātua atua. E lolo na vāta puia ma le atua. E tapu ai whailo na taunu whai. E whai se mea lea ngai le isi tangata. Ai whaalolo ngia mea lofa le atua. Ua i le isi tangata ona. O le mamau, ma le poto, o le mamau lea, ma le atua. O le tea ese ma le poto, o le tea ese lea ma le atua. Le atua lea na fio mai le lalangi. Na ni utino e ala ia Yesu ke viso. Le au vala au mo lana kalesia. Ia au tau atu e whainu uma masoo. Papatiso il suafa o tama male alo male nganga pa ia. Ale foi fa manatu i lonto wasu tama. O ise tama o sa ili pea le to fa ile atu. O ise tama sa ili pea le moe ile ali. Ina ia mafai ai o na ola tamata uma. O le tama sa ili ile atu. E a noa mafua le leili to fa. O tamai whātua tua na ile atua e whai ilona malosi.
e papau le tofa ma mafatia ai a le la foi le ngona fa le atua o le tala le ma le fio mai o Yesu na sau e la vea sau ina ia tu wina I tangata uma le alofa amu ia le tangata o fa longo mai ia te au ngā lo mātala o ia i o pui pui ne tamae mātala I le aso ma le aso o lo leo I pou o lo fai toa te leo I lo nai o wā leo o maua e ia le ola maua fo e ia le alofa fa le atua a le anga salam mai ia te au o fa sa no e ia lo na lava ola a toa uma o e ino ia te au o le tala le lei I le alii e maua ai le ola mātala le ia lea na toi tū mo sau na te lavea I ia te oe mau a le alii le ina I nā iai le soifua whātua tua o so stangata whātua tua ia whai ei pēhe I tātou mai e amana ia na whitalenga Amen. Lua se lau whāsu fitu le pese, tātou te pese ana. Dona, dona, dona,
mātou uma malo tunu. Ai mai se ala whātua tua uma i le narolangi. Lo manuia malo file mu le atua le tama. Le alofo Yesu ke risolo mātou wali I malo mātou whao. Mafuta ina pē mātou e la o fio ngā ko ina. Nei e o i li whaavavau lau. Amen. PASEFIKA News, the first Samoa TV program on Triangle Televisions on Sundays at 7:30 p.m. From all of us here at Video Au and PASEFIKA News, ia manuia tele ngā luenga o lēnei vai aso. Tina whaafili, soifua.